Паха тӗрӗ фабрика ҫулсерен Чӑваш чӗлхи кунӗ тӗлне «Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи» конкурс ирттерет. Ҫак кунсенче ӑна пӗтӗмлетрӗҫ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – чӑваш тӗррине халӑх хушшинче сарасси. Ачасем конкурса ӳкерчӗксем, тӗрленӗ алтутрисемпе питшӑллисем, кил-йышра усӑ курмалли япаласем, пукане тумӗсем тата сочиненисем тӑратнӑ. Кашни япалара чӑваш тӗррин сумлӑхӗпе пӗлтерӗшне сӑнланӑ. Иртнӗ ҫулхипе, виҫӗм ҫулхипе танлаштарсассӑн паянхи ӗҫсем, кӑҫалхи ӗҫсем нумай ҫӳлерех тӑраҫҫӗ хӑйсен шайӗпе, илемлӗх пахалӑхӗпе. Унтан та шучӗпе каласшӑнччӗ. Иртнӗ ҫулхине 180 астӑватӑп халь саккунлӑ ача мӗн кунта мӗн турӗҫ ӗнтӗ, палӑрчӗҫ. Кӑҫал 250 иртсе карӗ. Ҫакӑ вӑл пуянлӑх, ҫакӑ пирӗн илемлӗх тесе шутлатӑп. Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи пултарулӑх ӑмӑртӑвне республикӑри пур шкул ачи те хутшӑнма пултарать. Вӗсен ӗҫӗсене тӳресем тимлӗн тишкереҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче саламлӗҫ. Ҫак кун тӗлне ал ӗҫӗсенчен ятарлӑ калав презентаци хатӗрлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Ну, это мальчик у нас.